Tere hommikus, sõbrad tuttavad. Täna on 2. jaanuar. Ilm on siukene ilus. Sajab meil siin kerget lund. Ja proovin teha nüüd väikse kokkuvõtte. Et oma päevast, mis koosneb siis sellest, et alustame sõitu Eesti läänerannikule Vilsandile. Kell on 6.30. Laupäeva hommikul kõik normaalsed inimesed veel magavad. Aga üks hull läheb teele Virtsu sadama poole. Auto on juba siin sooja pandud. Jätame oma maakoduga praegu siin järgmise kohtumiseni. Hüppan autosse ja läheb sõiduks. No nii. Kell on 8.40 ja oleme jõudnud Virtsu. Lumesadu lõppes peale Viljandit, sooja plus 4 kraadi ja lumest pole märkigi. Aga ootame parvlaeva ära ja edasi. No nii, kohustuslik Selveri peatus siis Kuressaares ära tehtud. Kell on 10.54. Ja lähme siis edasi. Järgmine on Pauhof ja siis juba Papissaare sadam. Nii, kell on nüüd 12.24 ja oleme jõudnud Papissaare sadamasse. Aga kuna seal õige kai peal käib remont, siis minu paat või minu ülesõidu paat tuuakse siia. Ja siit lähme siis peale. Et praegu käib autost asjade maha laadimine. Aga ilm on arukordselt ilus, selline tuulevaikus, et täiesti müstika. Nii, kodinad on peal, paat on ääreni täis asju ja hakkab sõit Vikati sadama poole. Töötab süvendaja. Tehakse ja laeva tee meile. Kell on 12.58 ja oleme jõudnud Vikatisse, siuke ilus mereilm täna. Nii, koorem on ümber laetud järgmise auto peale, 13.14, lähme siis sadamast välja. Kell 6 päev algas ja nüüd oleme siis 3.15 põhimõtteliselt sadamast valmis ära sõitma. 13.25 ja hoovis kohal. Hurra! Asjad veel vaja maha panna, vesi järgi ühendada, tuba sooja panna ja tehtud puhkepäev. No nii, kell on 17.
33. Kohe saab oldud siis 12 tundi üleval. Vahepeal sai käidud paati käima panemas, aga paadi mootor ei võtnud vedu, sai proovitud erinevaid variante ja homme jätkab. Et põhimõtteliselt on meil siin toa poolel igavene unik asju lahti pakkida. Ja siin väikses majakeses enda elamine paika sättida, et praegu on nagu siin üks suur segadus. Kõik sai lihtsalt üle ukse sisse visatud ja veekraanid on siis kogu selle istme ja asi all seal, et vett välja lasta või pärast hiljem uuesti kraanid sulgeda, pead sa kõik need padjad asjad siit ära majandama, et nad siis kinni panna või avada. Et... Aga nii on, homme uus päev ja vaatab siis, mis saab. Äkki läheb paremini ja saame paadi käima. Nii, saareelu teine päev siis. Hommikul käisin juba sadamas, tegelesin paadiga, ei leidnud kadunud voolu ülesse. Nüüd on väike lõunasöök tehtud ja lähen tagasi. Ilm on ilus, päike paistab. Vahepeal enne lõunat tuligi lörtsi, et sellepärast pidingi sadamas tagasi tulema. Et tegi natuke lägaseks ja märjaks, aga praegu on juba sära sulanud ja siukene ilus. Nagu juunikuu, muru roheline. Taevas selge, aga temperatuur on ainult natukene jahedavõitu. Nii, sadamas tagasi ja hakkame paadi elektri probleemidega edasi tegelema. Seal kaugel mere peal sajab lörtsi ilmselt, aga siin tuli päike välja ja väga ilus on. Soe on ka paadikene, mis elektriga hakkama ei saa, seisab siin. No nii, saarele kõikku kolmas päev, hommikul ma ei taibanud või valgele päeval midagi pärast videot teha, kui ma käsin puid lõhkumas ja et tükkene väike lumekirme on meil siin maha tulnud, aga väljas on läinud juba kella viie ajal pimedaks, nii et nüüd ei ole midagi muud, kui minna sõprade poole sauna, paneme autokese käima, et klaasi puhtaks suvataks ja siis lähme, nii on.